Isa rastattú áñçi zadde ottót íbaye eggúa manúic deikké, zibá zormottú lóti añdá. Íbar sáhabi ókkolé íbattú fusár gorédde, Robbí, har gunár zoriyaye manúiccúa zormottú lóti añdá óiye? Ki íba nizor ar náki íbar bafmar? Isaye zuab dedde, E manúiccúar gunáye noó, ar íbar bafmar gunáye yó noó. Montor Allar kudurut íbar zibonot zahér óibolla yián óiye. Zibáye añáre difeçáiye, din táite añáráttu íbar ham gorá foribóu. Rait aiyér, zeéñtte honíkkaye ham gorí nofaribóu. Zetódin aññí duniyait así, hétodin aññí duniyair foór. E hotá hoói baade Isa meçit séf diyoré fúñth banaiyé, ar hé fúñth loi añdá manúiccúar sukót bórai diyé. Baade Isaye íbaré hoódde, Zoó, Sílomor foóirottú dúi felógoi. Sílom máni difeçáiye. Tói te zai suk dúi felaiyé. Baade te suké dekíyoré waafes fíri aiccé. Hétolla íbar faijja ókkolé ar foóila zetará íba añdá edde hórát maiggé dé deikkíl, hítara hoódde, Manúic ibá ki ubá noó, zibáye eçé boói boói hórát magitó? Hodúne hoódde, Ói, e manúiccúa ubá. Ar kessúye hoódde, Noó, montor ite íbar dhoilla. Íbaye huwát accíl, Aññí íba. Tará íbaré hoódde, Tóile tor suk keéngorí kúille? Íbaye taráre zuab diíl, Eggúa Isa namor manúice meçiré fúñth banai añár sukót bórai diyé. Edde añáre hoiyé dé, 'Zoó, Sílomor foóirot zaiyóre dúi felógoi.' Aññí zai dúi felaiyír ar aññí suké deikkí. Tará íbaré hoódde, Hé manúiccúa hoçé? Íbaye hoódde, Aññí hoói nofári. Tará añdá manúiccúare Féroci ókkolór héçe ainné. Zedin Isaye meçiré fúñth banai añdár suk kúille, hédin accíl tarár ebadotor din. Yíanolla íbar suk keéngorí gom óiye dé yían Féroci ókkolé abár íbattú fusár goijjé. Íbaye taráre hoódde, Íbaye añár sukót fúñth bórai diyé, baade aññí dúiyir ar aññí dekí faijjí. Hétolla hodún Férociye hoódde, Hé manúiccúa Allar torfóttu núaiyé, kiyólla hoilé híbaye ebadotor din nómane. Ar hodúne hoódde, Ekzon gunágar manúice keéngorí endilla kuduróti ham gorí fare? Héndilla tarár bútore síra-síra óigilgói. Tói tará abár añdá manúiccúare hoódde, Íbaye tor suk kúille dé híanolla tui híbar bábote ki hoós? Manúiccúaye zuab dedde, Íba ekzon nobi. Montor Yuhúdi ókkolé íbar bafmaré matai fusár nóoló fóijjonto íba añdá accíl ar dekí faredde yían íbar baabute biccác nógoré. Tará añdá manúiccúar bafmattú fusár gorédde, Ibá tuáñrár fua né, zibáre tuáñra zormottú lóti añdá hoóila? Héen óile ehón te keéngorí dekí farer? Íbar bafmaye taráre hoódde, Añára zani ibá añárár fua, ite añdá zormo óil. Montor ite ehón keéngorí dekí farer, ar itar suk hone kúille añára hoói nofári. Tattú boc óiye, tattú fusár goró, íte nizor baafute nize tuáñráre hoibóu. Íbar bafmaye Yuhúdi ókkolóre dhorai héndilla hoiyé. Kiyólla hoilé Yuhúdi ókkolé age lóti fáisala goijjé dé ki, ze Ísare Moósi hoói cíkar goré, ítare tarár míthing goróttu neelai diya zaibou. Yíanolla íbar bafmaye hoiyé dé, "Tattú boc óiye, tattú fusár goró." Tói zibá age añdá accíl, íbaré tará abár matai hoódde, "Sóiyi hotá hoói Allar taarif gor. Añára zani manúic íba ekzon gunágar." Íbaye zuab dedde, "Íba gunágar óine noó aññí nozaní, montor aññí ekkán zani dé, aññí age añdá accílam, ar ehón dekír." Tará abár íbaré hoódde, "Íbaye toré ki goijjé? Íbaye tor souk keéngorí kúille?" Íbaye zuab dedde, "Aññí tuáñráre hoói félaiyí, montor tuáñra nófunó. Kiyólla tuáñra yían abár fúinto soór? Tuáñrattú yó ki íbar sábi óito mone hoór?" Baade ítara gail diyóre íbaré hoódde, "Tui hé manúiccár sábi, montor añára de Musar sábi. Añára zani Allaye Musar lói hotá hoiyé, montor íba hontú aiccé añára nozaní." Hétunot hé manúiccúaye taráre zuab dedde, "Ki taajibba hotá! Tuáñra nozanó íba hontú aiccé, toóu íbaye añár suk kúli diyé. Añára zani dé, Allaye gunágar ókkolór hotá nofúne. Montor zodi honíkka íbar ebadot goré, edde íbar issá mozin goré, tóile Allaye íbar hotá fúne." Zormottú lóti añdá óiye dé manúicor suk kúille dé yían duniyai cúru óiye lóti honódin fúna nóza. Zodi hé manúiccúa Allar torfóttu nuaitó, íbaye kessú gorí nofaitó. Tará íbaré zuab dedde, "Tui furafuri gunát zormo óiyos, ar tui añáráre cíkka doódde?" Héndilla hoói tará íbaré míthing goróttu neelai diyé. Ítara íbaré míthing goróttu neelai diyé dé yían Ísaye fúinne. Baade zeéñtte Ísaye íbaré loot faiyé, héeñtte Ísaye íbaré hoódde, "Tuñí Manúicor Fuar uore iman ainnó né?" Íbaye zuab dedde, "Ustat, íba honnúa añáre hoó, zeéne aññí íbar uore iman aní fari." Ísaye íbaré hoódde, "Tuñí íbaré deikkó, ar íbaye tuáñllói hotá hoór." Íbaye Ísaré hoódde, "Malik, aññí iman ainní." Héndilla hoói íbaye Ísaré sóida goijjé. Ísaye hoódde, "Aññí e duniyait bisar goríbolla bóli aiccí, zeéne zetará dekí nofáre, ítara dekí fare, ar zetará dekí fare, ítara añdá ói zagói." Hodún Féroci ókkol, zetará Ísar fúañti accíl, ítara híin fúni Ísaré hoódde, "Tóile ki añára yó añdá?" Ísaye taráre hoódde, "Tuáñra zodi añdá óita, tóile tuáñrattú honó guná notákito. Montor tuáñra zétot hoór, 'Añára dekí,' hétolla tuáñrár guná tái zagói."